Halo guys, selamat siang guys. Jumpa lagi ya di YouTube channel Sian Pembeli guys ya. Siang hari ini kita nak tumis daging kerang, sos tiram, kacang buncis ya guys ya. Nah, inilah dia bahan-bahannya. Terutama ada daging kerang ya guys ya, yang size besar tuh, tak tahu kerang apa ya guys ya. Ini besar-besar guys tuh. Lah, tuh besar-besar guys tuh. Udah dicuci ya. Dan ini kacang buncisnya. Ya, dan ada cili besar, bawang putih, bawang merah, dan ada sos tiramnya ya guys ya. Nanti kalau mau tambahkan yang lainnya kita baru tambah sendiri ya guys ya. Oke guys, sekarang kita panaskan minyaknya dan kita tumis guys. Minyaknya sudah panas, kita masukkan bawang putih, bawang merah ya. Sendoknya ada air guys karena baru dicuci deh. Ini besar. Lalu kita masukkan daging kerang. Besar-besar kan ya? Tuh. Ya. Lalu kita masukkan sos tiramnya. Biarkan sekejap, lalu kita biarkan, kita masukkan sendok lada, penyedap rasa, garam sedikit ya karena sos tiram tadi itu kan sudah ada garam ya. Lalu kita masukkan kacang buncisnya ya. Kita gaul ya. Inilah dia resepnya, sederhana sekali. Semoga kalian suka ya guys. Lalu kita biarkan dalam beberapa saat. Kita coba ya garamnya nanti ya guys. Oke, coba ya garamnya ya. Sos tiramnya berasa sekali guys. Cukup ya garamnya guys. Kita nggak perlu tambah lagi. Yang kita perlu tambahnya tuh kasih 1 sendok serbuk cili ya. Lalu kita gaul, gaul menggaul, perlu lama-lama ya, udah mau mateng guys. Kita tunggu bentar, kita sambil tunggu, kita ambil wadahnya atau piring atau pinggan ya, dan kita angkat guys. Oke, kita angkat guys, matikan apinya. Inilah dia hasilnya ya, daging kerang, tumis, sos tiram, kacang buncisnya udah pun siap guys ya. Semoga kalian suka ya guys, dan semoga bermanfaat bagi kalian ya guys ya. Nah, kalau kalian suka ya, jangan lupa subscribe, comment, like, and share guys ya. Dan semacam biasa ya guys, kalau kalian lihat video saya, kalian komen. Dan saya akan lihat video kalian juga, dan saya akan komen ya guys ya. Oke guys, sampai di sini dulu ya video kita hari ini. Sampai jumpa esok atau bila masa. Bye bye.